Lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Am akken tuɣem tanumi yid-neɣ, nettawi-ken ɣer wayen akk yerzan zik-nni. Nettawi-ken ama ɣer wuččiyen, ɣer tgemmi, d wayen akk icebbḥen tamurt n Leqbayel zik akked tura. Ass-agi ad ken-nawi ɣer yiwen n wučči yettwassen zik-nni di tmurt n Leqbayel, ayen umi qqaren tibraryin neɣ berkukes. Nerza-d ass-agi beddemma ɣer Nna Nwara n At Uberqay, tuɣem tanumi yid-s. Azul fell-am a Nna Nwara. Azul, lɛeslama-m. Tanemmirt imi d-tusiḍ ɣer ɣur-neɣ. Acu teswejdeḍ ass-agi? Tanemmirt. Kemmini tesselmadeḍ tamaziɣt, ilaq ad teẓreḍ akk leḥwayeǧ n Leqbayel. D tidet, ɣef wayagi i ttruzuɣ ɣur-m a Nna Nwara. Ad n-tesneɛteḍ i wigad ur t-nessin ara. I wigad ur t-nessin ara, ad n-ssinen. Acu d-theggaḍ ass-agi, am akken d-nniɣ a Nna Nwara? Ass-agi heggaɣ-d tibraryin n temɣarin. Mačči d berkukes n tḥanut, d tibraryin n temɣarin. Ad asent-nexdem leḥwayeǧ n zik. Akka, theggaḍ-d akk leḥcawec-agi. Lxeḍra n zik, tibraryin n zik. Ma tebɣiḍ ad teẓreḍ akk legbaṭ akked wayen lɛali, ruḥ ɣer teqcicin. Ma truḥeḍ ɣer temɣarin, ad d-nefk leḥwayeǧ n temɣarin. Leḥwayeǧ n temɣarin i yelhan, i yesɛan lexbar akka. Wagi, mazal a Nna Nwara, tura ad nuɣal, wagi d asɛeddi kan. Qqimet-d yid-neɣ di leɛḍil ad d-teffeɣ tvidyut i wakken ad twalim tibraryin-agi n Nna Nwara n At Uberqay. Tanemmirt-nwen s umata.